Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hadirin, para jamaah saq tiang hormati, saq tiang muliakan. Tiang pelinggih sami niki, pinaq majelis taklim adalah salaq sopoq care tiang pelungguh sami pesolah kualitas irup. Karena pada hakikat manusia niki, "Inna khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sesungguhnya Aku ciptakan engkau, manik Allah Ta'ala, dalam bentuk yang sehebat, sebagus-bagus bentuk. Niki saq pertame kali teciptaan siq Allah Ta'ala. Summa radadnahu asfala safilin. Laguq leq dalem kehidupan teniki, mungkin umur sebulan, 2 bulan, masih terus sampai 15 tahun balik, nggih. Masih tebersih oleh dosa niki. Sampai tame balik, mulai tejari dengan mukallaf, maka to leq tebulai tekotor, kotor. Kotor isiq dosa. Kotor isiq selapuq rue pegawean, pegawean-pegawean dunia, pegawean maksiat jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga tulak temalik oleh makhluk saq sanget isiq mulia siq tepinaq siq Allah Ta'ala, mutulak tejari manusia saq paling hina. Tsumma radadnahu asfala safilin. Namun berembe enten tengiring persiq diriq, mangkin araq saq wah berumur, misal mangkin berumur 30 taun, berarti 15 taun wah mukallaf. Lamun araq berumur 40 taun, berarti wah 20 taun mukallaf. Nggih. Berarti 20 taun niki ada potensi tiang pelinggih sami ni gaweq dosa. Saq pinaq aten tiang pelungguh sami kotor. Sehingga kualitas tiang pelungguh sami di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak berkualitas. Ndeq naraq aji, ndeq jari tiang pelungguh sami. Tebanding tisiq ruan ibadah saq bilang jelo, bilang malem. Tebandingan doang isiq nikmat tebernafas doang ndeq neman sebanding niki. Padahal manusia niki tecipta isiq Allah Ta'ala untuk beribadah ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kualitas sesaq meni lakar entang, meni ruan entang. Lamun tebau, mun teibaratan no, maraq kualitas ambun saq brek. Ambun seda. Kira-kira ambun seda lamun tejual, kira-kira laku apa ndeq? Ih, batah. Ambun batah. Kira-kira lamun tejual laku apa ndeq? Laguq lamun ambun batah niki, nggih, tekoloq leq karung. Sekarung ambun saq tejual niki, laku nemilu kembeq entang barang tetimbang. Adeq sejute aji nentang. Sekarung ambun niki milu nem beraji sejute ni. Walaupun saq seda. Napi hikmah niki? Hikmah niki lamun tuah bareng-bareng weq kancen rejaq, insyaallah selamet. Nggih. Insyaallah selamet. Dakaq tejaq, mangkin dakaq tejaq jari ambun seda wah silaq. Dose salaq tepenoq. Wah, ndeq naraq wah silaq. Wah. Lamun teq banding kance ibadah, ya. Silaq side berekeng uleq side baruq ngase doang. Nggih. Berekeng uleq tebaruq ngase. Sembahyang subuh tepaling ngetuk. Pire menit sembahyang subuh? Kire-kire? 5 menit, araq 5 menit. Malah ini ndeq bau 5 menit, nggih. Malah ndeq paye zikir-zikir, ndeq meruah salam, langsung melucah. Ya, lowong ya paling semenit. Mulai lalu bait tupaq lowong paling araq semenit, Bapak. Araq semenit silaq. Terus sembareh, nggih. Ngase ndeq meruah selesai sembahyang, pasang jilbab. Pasang jilbab kire-kire pire menit? Pasang kelambi. Ai, ndeqman, juluq mandiq, juluq mandiq pire menit? 5 menit, 10 menit. Menit aja. Luar biase, ndeqman bepupun begitu, Bapak. Sejam ya. Paling kurang niki sejam lah silaq. Mula lon tojok bangket, kan urusan dunie doang selapuqan niki. Urusan dunie bareh tetagih balik isiq Allah Taala. Zohor. Zohor pire menit? Ah, 5 menit tuh aneh paling lueq. Engkah Zohor balik ke begawean dunie, dunie, dunie terus dunie. Bareh Asar balik tetagih isiq Allah Taala sembahyang. Lamun terekeng waktu saq 24 jam niki, pire menit araq neq sejam tekadu ibadah? Waktu saq tebeng siq Allah Taala masing-masing manusie niki 24 jam. Ndeq naraq bede, selapuq tebeng. Tiang tebeng 24 jam siq Allah Taala. Pelungguh sami tebeng 24 jam siq Allah Taala. Laguq lain-lain te tekadu. Araq saq tali sepatu doang ini sampai 10 menit tali sepatu, sembahyang araq 2 menit. Ngoneqan tali sepatu ngisi sembahyang. Mu iye saq teparan dediq tesolah laloq, Bu. Tamen surge doang. Ndot julu. Iye, ampoq tang paran niki, kualitas tiang pelungguh sami niki ibarat maraq ambun sede saq baruq eno. Nah, enggaq solusi jari ambun sede. Telueq-lueq kumpul kance dengan solah. Telueq-lueq kumpul leq majelis taklim. Lamun wah tame leq majelis taklim niki jaq, pasti dengan solah doang. Insyaallah, nggih. Nah, lamun tuah dakaq te jaq jari ambun sede laguq kumpul, begaul, bekumpul tekance dengan saq solah, insyaallah milu itung solah. Nah, di dalam Quran araq taoqn tesebut bahwe manusie nun dakhalal jannah zumara, berduyun-duyun. Ndeq teaq mesaq-mesaq teq tame surge. Ndeq teaq besekeq-sekeq tempoh siq malaekat. "Eh, Ahmad Jumaili, kamu juluan. Ni juluan." Ndeq araq. Menu lemaq leq surge. Laguq zumara, berduyun-duyun, berkelompok-kelompok. Sai kance bekelompok, sai saq kance tegirang leq balon dunie. Girang side kance leq majelis taklim niki, iye wah kance lemaq bekeronok niki tame surge. Iye wah kance ente niki. Mun ndeq naraq, terekap sekeq-sekeq. Kamu berembe sembahyang, aku jaq girang milu pengajian lain. Oh, wah. Nie berarti yang penting nike sanad ilmu ni teparah. Misal tiang mangkin nyampean, sai gurun tang teketuan tang eraq leq jelo kiamat. Gurun tang beguru tang ojok bapak tang pertame. Terus bapak tang beguru ojok bodak. Bodak tang guru Fadil. Beguru ojok Syekh Hasan Masad leq Mekah niki, gurune siq Maulana Syekh, gurune siq Syekh Hasan Masad, berajah malik ojok Syekh Abu Bakar Syata, saq ngarang I'anatut Thalibin, Syarah Fathul Mu'in. Niki termasuk generasi tabi'in. Tabi'in niki sai leq berajah? Sahabat. Sahabat niki sai leq berajah? Rasulullah. Rasulullah niki sai leq berajah? Malaikat Jibril iajah melalui, Allah iajah melalui malaikat Jibril. Jadi tersambung terus, tersambung terus. Ie awinan niki eraq, "Inna fil jannah," base Rasulullah, "yazurunallaha fi yaumil jum'ah." Yazurunallah ila ahlil jannah fi yaumil jum'ah. Eraq leq jelo kiamat, Setiap jelo Jumat, Allah Ta'ala eaq datengi selapuq penduduk surga. Tempoh selapuq penduduk surga. Eh, penduduk surga datang. Kumpul, selapuq kumpul, kumpul, kumpul. Bekumpul selapuq penduduk surga niki. Lamun jelo Jumat, tekumpulan siq Allah Ta'ala. Demen tuah tekumpulan, mutek ketua. Nane berembe? Berembe idap surga? Mai, udah selapuq tu kan. Ane mu apa meleq, Malik? Malik Allah Ta'ala sebut. Ie ton saq selapuq teniki lila malu jengeq. Ndeq semen eaq ngendeng malik menu kebeleq nikmat saq wah tebeng siq Allah Ta'ala. Ndeq semen eaq nunas ojok Allah Ta'ala, ni meleq ki Allah, ni meleq ki Allah. Padahal araq saq melet temalik leq surga. Kenikmatan dengan saq ahli puase luar biase, lebih beleq doleq ite saq ndeq ahli puase. Jari nunas melet temaraq ahli puase. Laguq ndeq semel kembeq tang. Kan ndeq sembanding kance amal saq wah tegaweq leq bawon dunie. Ie tot saq base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innan nas yahtajuna ilal ulama fid dunya wal akhirah." Leq saat nuq manusie nuq butuh ojok ulama oleq dunie sampai akhirat. Sai saq sebut ulama? Dengan saq bedoe ilmu. Ie para tuan guru, ie ustaz, ie guru ngaji, pelungguh sami endah bau termasuk side alim, termasuk alim lamun side ngajahan ojok anak jari, termasuk alim. Niki ie saq lain terapet. Rapet ojok para tuan guru, lamun side girang ngaji ojok tuan guru saq A misal. Ie saq bedempet-dempet ojok tuan guru niki. Al Mukarram. Melet tang jaq ni laguq ditang semel. Musilaq pelinggih de tunasin. Nie jari kebutuhan nie, asa sampean ojok Allah Ta'ala kemeleq teleq surga. Leq dunie apalagi sekediq-kediq butuh ustaz, tuan guru. Silaq mbe ruen pegawe, mbe ruen acare saq ndeq butuh tuan guru silaq. Dengan kematiq ndaraq tuan guru, lain doang idap. Ndeq naraq tausiah, ndeq naraq bace talqin, ndeq naraq bace doe. Tezikiran, ndeq araq tuan guru. Butuh, teselapuq butuh. Fid dunya, base Rasulullah, oleq tebutuhan dengan alim niki, sampai eraq di akhirat. Di dalam surga masih kebutuhan. Niki. Sehingga mangkin niki proyek beleq ta amal jariah niki leq dunie. Mun side bedoe bije jari niki. Adeq saq side pinaq jari dengan saq berilmu, adeq saq jari dengan saq ngaji, sekolah, pacu, berembe tedidik, adeq saq jari dengan alim. Niki tugas tiang pelungguh sami sebagai orang tua. Hadirin jamaah saq tiang muliakan, saq tiang hormati. Semangkinan niki bulan Maulid, kan. Lueq dengan saq kene Maulid niki bid'ah, ndeq kanggo raya. Laguq tiang pelinggih sami saq Ahlus Sunnah wal Jamaah berkeyakinan bahwa merayakan Maulid Nabi niki berpahala. Kembe napi berpahala? Karena tiang pelinggih sami seneng tojok kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Merasa bahagia atas kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Enten te saq bahagia niki, muba terus malah ini sebulan, 2 bulan sedeq bab maulid, wah taq sipan lemaq ni, sipan sejute isiq keq beli kaputan leq keroah. Niki roah niki wah kebagusan. Lemaq tepinaq acara pengajian. Pengajian niki wah kebagusan. Maka ndeq naraq dengan perayaan maulid niki saq araqan hura-hura. Lamun araq dengan maulid acara hura-hura jaq niki memang bid'ah neno jaq. Wah jelas bid'ah bahkan haram. Laguq niki isin maulid ceramah agama, zikir, baca barzanji, solawatan. Nah, niki merupakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, perintah Rasulullah selapuqan. Maka leq bulan Maulid niki silaq tenggiring-giring lueq-lueq entet besedekah. Kebahagiaan tiang pelinggih sami atas kelahiran Nabi Muhammad niki hanya kebahagiaan saja itu sudah menjadi ibadah. Karena laeq, nggih, Abu Jahal araq pembantu aran Suwaibah. Pembantu aran Suwaibah niki boro-boro dateng gupuh-gupuh. Gupuh dateng, jauq kabar bahwa Aminah wah ntaq ngelahirang, ngelahirang anak mame kemudian menjadi Nabi tiang pelungguh sami, Nabi Muhammad. Karena bahagia dengan Abu Lahab atas kelahiran keponakan atau anak semeton niki. Lahir ruan mame, bahagia seneng sampai pemerdeka Suwaibah isiq Abu Lahab. Karena bahagia sebab pemerdeka Suwaibah Abu Lahab, menurut riwayat para ulama, setiap jelo Senin tekurangi dosa, apa, tekurangi siksa leq neraka. Abu Lahab doang eno. Mun besedekah, mun enggo, apa, pemerdeka budak, isiq besedekah, isiq roah, isiq seneng. Pemerdekaan Suwaibah. Nah, Suwaibah niki ia jadi, ia taoq nyusu pertama kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suwaibah niki. Abu Lahab roah ngisiq pemerdeka budak. Luar biasa niki. Pemerdeka budak niki mahal lagi. Bahkan satu-satunya sanksi saq pertama juluq ia teterapan leq masyarakat jahiliyah laeq isiq Islam. Dengan lamun jimaq leq bulan Ramadan, maka saq pertama sanksi ni juluq, lamun mampu adeq pemerdeka budak. Lamun ndeq mampu, baruq puasa 3 bulan berturut-turut. Karena pemerdeka budak niki adalah perbuatan yang sangat isiq mulia. Dait mahal lagi nanti. Mangkin miliaran jaga. Miliaran isiqin roah Abu Lahab. Sebab saq bahagia atas kelahiran Nabi tiang pelungguh sami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun pelungguh sami kira-kira pira siq sediq roah mangkin? Ya? Ndeq naraq. Segerah dah kalah siq Abu Lahab. Kalah side siq Abu Lahab. Mana-mana, nggih, mana-mana adeq tebau bae roah di bulan Rabiul Awal niki. Ndeq side harus side roah, side empoh dengan sekampung adeq saq bekelor leq bale zikir, nenten. Dengan roah niki, lueq siq toroah. Ande tebisan kelaq kandoq ketujur. Lueq adi siq tai. Mutu betanje bareh ojok ke tetangge ente semangkok. Ni jarak daun ketujur kaya tanja. Laguq enggaq naraq. Silaq. Niki termasuk sedekah. Apalagi saya sambil jok majelis taklim, kantongin tekepeng 2000. Oh, bareh liwat. Napi aran? Kotak amal niki araq tesaq telun-telun niatan sedekah bahagian atas kelahiran Nabi tiang pelungguh sami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bedoe nang kepeng 2000. Saq 1000 neq keniatan neq bahagia ke atas kelahiran Nabi Muhammad. Saq 1000 neq keniatan dengan toaq. Dua mauq dua nu. Nah. Hebat ni. Mangkin teliwat isiq kotak amal. Ida-ida dong. Apa jalan? Bah liwat kotak amal mulain. Kotak. Niki iya aran harta saq sanget isiq. Iya saq tedait niki, harta saq tedait sampai eraq niki sedekah-sedekah kodeq-kodeq maraq meniki. Dikan lamun kepeng side saq bale mangkin saget berlipat-lipat leq bawaq kelambi sampai berjuta-juta niki belum tentu jadi rezekin pelungguh sami. Ini bareh jadi rezekin dengan araq anak semeton tesakit, lalu tejangoq jauqan teke misal siq mesuntik, wah jadi rezekin nia. Bedoe side gabah leq gudang bale side niki sampai beronjok-ronjok gabah. Ukuran lamun side kace due leq bale niki wah ndeq nebih, wah silaq isiq tekelora nika. Setau-tau sampai dateng anu malik. Anu malik sampai dateng dengan begabah malik. Ndeq nebih, wah silaq. Dakaq jaq lueq maraq menu belum tentu ne jadi rezeki pelungguh. Selama ndeqman tame tekaken. Tame ojok tiat, teproses isiq tiat, apun sugul jari anu wah. Baru ente paran aran rezeki. Lamun ndeq neman ye. Ndeq neman, ndeq neman teparan rezekin tiang pelungguh sami. Ini en bareh tekaken isiq begang, jadi rezekin begang. Dakaq side jaq wah eler bareh jari beras, wah ndeq tamaq eleq ke beras. Karing ete sedok doang belum tentu jadi rezekin pelungguh. Ini en teres kongkoq, jadi rezekin teres. Dakaq side jaq wah masak bareh. Wah masak, wah karing ete senduk doang. Belum tentu jadi rezekin pelungguh deh. Nggih. Ini en teriq belincek keto, mu beda teteh terus jadi rezekin manuk. Pokok lamun ndeq neman tame pengaken niki ndeq neman jadi rezeki. Niki jenis rezeki saq pertame. Rezeki saq kedue napi? Niki selapuq ruen peralatan pakaian, napi sepekakas saq kadu niki, saq tekadu sampai sede niki wah rezeki. Montor, napi jaq juaq saq tekadu, laguq sampai sede tekadu niki wah rezekin tiang pelungguh sami. Lamun ndeqman sede kelambi, dakaq jaq lemari side penoq isiq kelambi, jilbab, padahal sekeq kadu side jilbab laguq 50 jage jilbab betumpuk-tumpuk, siq lueq macem ruen. Ndeq neman jari rezeki te niki sampai sede lotoh sampai roek siq tekadu niki. Berarti ndeq neman jadi rezeki tiang pelungguh sami. Ini jadi rezeki dengan bareh. Nah, saq ketelu rezeki niki, rezeki saq baruq niki. Saq 2000 lotoh-lotoh saq bisi tamaq leq kotak amal niki. Iye wah jari rezeki tiang pelungguh sami niki. Saq eaq tejauq sampai akhirat eraq. Selain siq nu jadi naraq. Ndeq naraq para jamaah. Hadirin saq tiang muliakan, adeq sendeq sekedar pengajian hikmah Maulid, mangkin tengiring buka fardu uduk lanjutan saq pira. Pira luah tabicara masalah aiq, mu mangkin tang bicara masalah fardu uduk. Adeq saq araq oleh-oleh tulis. Saq pertame fardu uduk niki napi? Ni? Saq kedue napi? Bisoq. Saq ketelu? Bisoq beteng. Saq keempat? Bisoq otang. Saq kelime? Saq keenem? Tartib. Mangkin saq pertame juluq niat. Base ulama, nggih. Fayanwi raf'al hadasi awil wudu'i awit taharatu lis-shalah. Niat niki baun teberniat uduk niki saq pertame. Nawaitul wudu' li raf'il hadas. Aku niat uduk angkat hadas. Araq due jenis kotoran leq dalem awak te niki, nggih. Araq saq terjadi leq dalem awak te niki, saq terjadi leq awak te niki, niki araq due. Araq saq teparan aran hadas, araq saq teparan aran najis. Lamun hadas niki dateng oleq dalem. Lamun najis dateng oleq luah. Niki beda. Cara tepersiq beda endah. Lamun najis jaq tepersiq, tergantung najis. Apakah najis niki najis saq ringan, najis saq sedang, atau najis saq berat? Maraq najis embasung bawi niki. Lamun hadas enten teke tepersiq due. Uduk, telu. Uduk, mandi, tayamum. Ye enten tepersiq. Nah, niki baun teniat saq pertame niat uduk niki li raf'il hadas, niat angkat hadas. Saq kedue, baun teberniat uduk doang. Nawaitul wudu, cukup. Berbeda kance lamun sembahyang, para jamaah. Lamun sembahyang niki harus ngaraq ta'arud ta'yin. Harus ndeq tecukup kene aku sembahyang. Mu selesai. Harus araq ta'arud ta'yin. Mbe aran ta'arud ta'yin? Aku sembahyang Zohor empat rakaat lillahi ta'ala. Aku sembahyang Zohor. Araq Zohor niki. Lamun ndeq, lamun sekedar aku sembahyang doang, ndeq araq Zohor, ndeq sah niat. Nggih. Laguq lamun uduq niki jaq ndeq perlu. Teromboq misal, atau ndeq harus niki, ndeq nape ndeq perlu. Ndeq harus, ndeq wajib ya teromboq, sunat doang. Saq wajib, nawaitul wudu, aku niat wudu. Lillahi ta'ala niki jaq sunat. Atau sunatan, fardan lillahi ta'ala niki sunat hukum. Nah, niki niat. Mupira waktu nen tebaca niat niki, inda ghasli awwali juz'in minal wajhi. Kenyikat saq pertama kali sentuh aiq leq muan. Leq muan niki. Pertama kali tersentuh aiq leq muan, ie toq tengiring pasang niat. Lamun saq kena aku wudu udin sugul leq biwih niki jaq ndeq paranan niat. Niki teparan aran lafzun niat. Laguq sunat hukum teucap julu. Lapas niat sini sunat teucap sedeq teman pasang niat. Pada bekeq dengan saq sembahyang, sunat tejulu talaffuzun niat. Sunat teucap niat julu sedeq teman takbiratul ihram. Ya pun sida biasa dengah usolli fardhu zuhri, oh, ni dengah. Laguq ande ndeq ucap, misal siq biwih, langsung takbiratul ihram, pasang niat leq takbiratul ihram nyeke saq angkat lima niki, ndeq jari masalah. Karena saq wajib adalah niat, talaffuzun niyah niki sekedar sunnah. Niki. Jadi, kau mulai tepasang niat niki, nun pertama kali neng aiq niki teriq ojok muan te niki, saq mbe saq teparan mua, saq teparan mua niki adalah mbe saq lamun berhadap-hadapan niki tampak di depan. Kesenggitan siq dengan saq kance te berandangan. Niki saq teparan aran wajah. Sangkaq para jamaah, karena aurat dengan nina niki agak teliti Islam mengatur. Aurat dengan nina nu kan seluruh anggota awak selain mua dan telapak tangan. Pertama, mbe saq teparan mua baruq nu, mbe saq bau senggitan lamun berhadap-hadapan. Sangkaq coba sida bekaca bareh, senggitan ndeq, mbe kah senggitan niki. Lamun senggitan ekah deriki, berarti ni bawaq sangkok sida niki, niki harus tertutup endah di dalam sembahyang. Lamun sida sembahyang maraq model, maraq niki ente sida berjilbab, maka ndeqne sah sembahyang. Kembeq? Karena terbuka aurat. Karena araq utang engat papuq-papuq niki, mun tali, mun kena ante jok tali-tali. Niki ndeqne sah sembahyang. Kembeq? Karena niki termasuk wajah niki kada bau kesenggitan. Niki dah hati-hati para jamaah. Sangkaq lebih hati-hati dengan toaq laeq. Papuq tiang laeq generasi tahun 70-an jaga. Lamun pasang anu bukan hati ndo dong pasang. Mudah-mudahan yen ten de pelungguh de. Mangkin ten dong pasang. Laguq kelas-kelas kanak mangkin ndeq gaul uni lamun tekolo ete uni. Ha, niki ndeq gaul laguq ndeq sah sembahyang. Ndeq sah sembahyang. Karena ndeq tutup aurat jari. Karena suat doang bulun dengan nina sugun, nggih. Ya pun tesunat kadu napi aran? Anak rukuh ni, anak rukuh ni. Adeq saq ndeq sugun bulun te niki. Adeq ndeq senggitan bulun. Niki termasuk ie saq teparan aran wajah. Ie taoqn tepasang niat niki, nun pertama kali aiq sentuh bagian wajah niki. Niki. Nah, mun kaitan kance niat niki, berembe hukum dengan berniat sebenar? Secara umum hukum dengan berniat niki wajib. Wajib hukum dengan berniat. Apapun yang gawe, lamun ndeq berniat maka ndeq sah pegawean. Laguq araq taoqn saq sah pegawean ndeq teperlu niat. Mbe taoq? Leq dengan padi mayit. Niki ndeq teperlu berniat. Anden tendeq ndeq berniat. Atau ukuran napi aran dengan saq boye doang berniat niki wah jari wah. Dengan pandi mayit sampunan sida saq ribut laun nggih gara-gara wah ejaq niatan ini, wah ejaq niatan. Yus ribut pandi mayit. Pandi mayit niki memang sederhana nggih. Laguq mangkin contoh leq tuh leq timuq. Enggak-enggak doang jadi suruq pandi mayit, bahkan lamun ndeq man araq nie ndeq nemah mulai dengan pandi mayit. Karena kanak bajang ndeq araq mele berajah pandi mayit. Dan niki keprihatinan yang luar biasa. Dendeq saq lemaq Mate saq toaq-toaq niki mungkah naraq. Kagek pandiq mayi. Hah? Susah tejari. Oleq mangkin harus tetajah niki. Bapak-bapak, nggih. Araq saq jari tukang pandiq niki biase, ntah, leq deriki. Nggih. Perlu ente niki iraq. Dakaq-dakaq jaq sekedar jari tekan tegen cebok julu. Nggih. Jari tegen cebok, bilu ke kamu, adeq saq ketawa. Side iraq. Pokok saq teleq ruan berembe ente dengan pandiq mayi. Nah, dendeq saq maraq laeq ni kesah niki, kenyataan niki. Almarhum papuq tang laeq, almarhum papuq tang saq nine. Waktune saq ninggal anak semeton niki, ninggal mate nganak, nggih. Mate nganak, mu tepandiq, selesai tebokos, temakaman. Mu kemalem entok ninget, "Astagfirullahalazim, ndeq kuah niat, ndeq kuah niat mandiq nipas mayit seno." Mu ie jari pikiran, sejelo-jelo, semalem-malem nini pirem. Sampe lemaq aru mas bongkaran ke doang, kepandiq malik anak. Bongkar jelang. Ndeq kuah niatan mandiq nipas. Akhir karena nangis doang, ndeq nini anu, tebongkar. Masyarakat selapuq niki ndeq naraq ketaon bahwa niat niki sekedar sunat ente niatan. Lamun dengan pandiq mayit ndeq wajib teniatan. Tebongkar akhirmu, ya, tepandiq leq atas kubur, ya, pun tetalet balik mayit niki. Nah, niki sebab saq ndeq araq ilmu. Mangkin araq ilmu ndeq tepaye ribut-ribut, seling kerepuh. Wah, ndeq wah beniat die, wah beniat. Nah, dengan pandiq mayit, dengan bokos mayit, dengan lebok mayit niki ndeq butuh niat. Nah, selain siq saq meno jaq, niki secara umum hukum niat niki adalah wajib. Laguq araq taun saq maraq baruq niki, ndeq wajib niat leq hal-hal saq maraq baruq niki adalah pandiq mayit. Atau, nah, saq ketelu, saq terkait kance niat niki, masih tentang niat niki. Embe taoq saq teparan aran niat, maraq baruq nu leq ate. Jadi lamun leq biwih niki, saq teucap niki, ie aran lafaz niat. Maka napi, apa manfaat talaffuzun niyah? Adeq saq mantep aten teucap niat niki. Nggih. Karena kadang-kadang ampure. Bin pesalaq te siq kelompok-kelompok saq ndeq nganggoan talaffuzun niyah niki. Angkaq ne paye usalli, usalli. Oh, ni. Laguq Imam Syafi'i bebase, adeq saq mantep bace talaffuzun niyah. Leq kiket saq sembahyang maupun kiket saq wudu, ucap tekai juluq niat, adeq saq mantep aten tepasang wudu niki. Kadang araq dengan saq kadang-kadang ragu-ragu. Oke, pas takbir, adeh. Ni sembahyang zuhur apa sembahyang asar? Nah, ie dendeq saq araq saq meno. Jadi batal sembahyang tenu. Maka adeq saq mantep niat, pasang niat niki talaffuz tejulu. Niki. Wa zamanuha, adapun waktu tepasang niat niki pira? Awwalul ibadat, leq setiap awal ibadah. Wa kharaja bihi shaumu waz zakatu wal adhiyah. Laguq berbeda niki nggih. Araq taoq saq niat ndeq tepasang leq awal ibadah. Mbe nu saq pertame puase. Puase ndeq tepasang niat leq awal ibadah. Laguq tepasang niat leq malem saq yaq lemaq aru te puase. Yang pun tersebut isiq para ulama, lamun khusus untuk puase harus tabyitun niyah. Niat niki harus nginep juluq semalem. Kembeq napoq nen, kan saq teparan aran puase kan mulai leq tiwoq jelo sampe serep jelo bareh. Nah, lamun teq berbarengan niat kance taek jelo, otomatis sulit basen para ulama. Sulit tedikeq pebareng niat tekance taek jelo niki, karena kadang-kadang ini ite juluan ucap niat atau jelo julu atau jelo murian, sugul. Sehingga karena ndeq harus maraq menu, ndeq harus muqtarinan bi fi'lih. Ndeq harus bersamaan dengan pegawean niki. Semenuan juaq zakat. Zakat endah ndeq harus napi aran leq awal ibadah. Ande leq misal wah taq sugulan, ane wah taq nyugulan kepeng ojok masjid. Lupaq teniat, niat zekah. Kanggo teniatan ne bareh dakaq jauh ngoneq. Oh, no, keniatan ne jari zekah. Kanggo niki. Ndeq harus leq awal ibadah. Nah, selain siq nike jaq harus niki, harus leq awal ibadah. Wa syurutuha, nah mangkin syarat. Ya pun ini sah niat. Saq pertame neng Islam, niki oh, tentu wah wajib dengan harus Islam. Laguq araq toq dengan kafir kanggo beniat, walaupun saq dengan niki ndeq Islam. Embe niki taoq kanggo? Base para ulama, illa fi ghuslil kafirati min haidin wa nahwihi likai la tahilla li khalilihal muslim. Bagi dengan nine kafir saq niat mandi suci oleq haid, adeq saq halal tejimaq isiq semame saq Islam. Nah, niki araq pendapat ulama, berbeda pendapat ulama kaitan kance kanggo ape ndeq dengan kafir, nggih, bejodoh kance dengan Islam. Kanggo ape ndeq dengan Islam bait dengan nine kafir jari senine. Niki araq perbedaan pendapat. Araq ulama saq total haram, ndeq kanggo. Araq ulama saq masih nganggoan. Termasuk Imam Syafi'i bebase kena, lamun saq mame neng Islam, saq nine neng Hindu misal, niki masih tekanggoan. Saq ndeq kanggoan siq Imam Syafi'i, lamun saq mame neng Hindu misal, terus saq nine neng Islam. Nah, niki jaq ndeq kanggoan. Kembeqn? Karena lamun dengan mame leq dalem pernikahan niki biasen teturut isiq nine. Jarang araq mame saq nurut ojok nine. Sehingga lamun mame Islam jaq kanggo basen Imam Syafi'i. Nah, dalam peristiwa seperti ini, ie toq sah niat dengan kafir. Nggih, sah niat dengan kafir. Sebab napi? Ndeq halal tejimaq isiq semame dengan seniq, dengan nine kafir niki, lamun ndeq uwah bersuci oleq haid. Maka harus mandi. Berarti pasangan niat. Nah, ie toq terkecualian hal saq maraq niki. Niki Islam. Saq kedue neng tamyiz. Tamyiz niki pada makna dalam hal niki berakal. Mbe saq teparan tamyiz? Kanak saq uwah tamyiz. Kanak saq uwah ntaq tao bedaan. Alladzi ya'kulu wahdahu wa yastanji wahdahu. Kanak saq uwah ntaq tao istinja diq, bisoq pandiq diq. Uwah ntaq tao pasakan diriq kelambi. Uwah ntaq tao mangan mesaq. Nah, niki teparan aran kanak saq uwah tamyiz. Ndeq neman balig, ya. Kan araq tamyiz, araq balig. Nggih. Lamun balig niki jaq umur 15 taun, nine mame balig. Atau sugul mani leq dengan mame atau dengan nine, balig. Atau ape, jimaq dengan nine, dengan mame, napi aran? Ah, niki sebab mani. Atau dengan nine haid. Nah, niki umur harus wah 9 taun. Ie pun haid dengan nine. Wah taq haid 15 taun, 9 taun, make wah ntaq balig. Nah, ni tamyiz, sedeq neman balig. Mbe saq teparan tamyiz? Kanak saq wah tao taq pemangan ediq, wah ntaq tao pasangan ediq kelambi, wah ntaq tao napi aran, pandiq ediq, wah ntaq tao bisoq ediq. Nah, niki, kanak niki teparan aran tamyiz. Sah niat kanak seno. Berarti lamun masih umur setaun, 2 taun, niki ndeq neman tamyiz. Nah, laguq araq masih pengecualian niki. Sah niat kanak saq ndeqman tamyiz. Pire taoqne sah teniat niat kanak saq ndeqman tamyiz? Leq kanak saq tiraq tawaf isiq inaq atau isiq amaq, isiq dengan toaq. Lalu tiraq lalo haji. Kan tawaf niki kan syarat harus wudu. Ampun sah dengan tawaf harus wudu. Mutumbaq isiq inaq kanak niki. Adeq saq sah tawaf pengendah kanak seniq, kanggo tepewudu. Sai pewudu e? Inaq atau wali. Ie pewudu e. Sai saq pasang niat? Wali. Niatan e. Niat nawaitul wudu lit tawaf. Niatan kanak seniq untuk adeq saq sah tawaf. Karena lamun ndeq teniatan taq, lamun ndeq tepewudu en tawaf, maka ndeq sah tawaf niki. Saq kedue no, pire taoq sah endah niat leq dengan saq ndeq berakal, leq dengan mame saq bedoe dengan nine joga. Dengan mame saq bedoe senine joga. Niki adeq saq sah, nggih, adeq saq sah, kanggo, adeq saq kanggo jimaq senine, maka harus wah pasti adeq wah mandiq haid senine niki. Kebetulan enggaq-enggaq kaya dengan nine. Bonoq jogah. Tebai doang jadi senine. Musa aran dengan jogah kan ndeq bedoe akal. Pasti neng haid. Sehingga kadang-kadang napi aran haid niki kan wajib mandi. Ndeq nemang kanggo tejimaq isiq semame lamun ndeq suci nine seniq. Maka harus mandi julu. Karena jogang, ndeq naraq akal, ndeq tao berniat, sai niatan semame. Pandiq e. Senine saq jogang niki, adeq saq suci oleq haid, baruq kanggo jimaq. Niki ie taoqn tekanggoan dalam hal saq meni berakal niki. Nah, saq ketelu nung, adeq saq ketaon ape saq bih teniatan. Niki endah syarat ngapun sah niat. Nah, ne lamun side ndeq ketaon ape saq bih side niatan, ape niat? Maka ndeq sah niat. Nuduq atau sekedar bisuq mue. Eq mandi junub atau eq sekedar mandi biase. Niki harus tetentuan. Nah, lamun ndeq tentuan bahwe nu mandi junub, maka ndeq sah mandi wajib. Nah, jadi sekedar mandi biase dimpelai. Nah, saq keempat, adamul ityan. Ndeq sedaq niat niki siq, misal maraq murtad misal. Wa adamu ta'liqi qat'iha bi syai'in. Terus syarat saq berikut, niat niki ndeq naraq lain taklik ke niat. Misal sembahyang niki nggih. Meniat sembahyang. Usolli fardhu zuhri, aku niat sembahyang zohor. Laguq bareh lamun ujan, ya, batalan sembahyang kau. Kebaoq kelambi kemisa. Niki araq taklik ni tepara, araq laguq, ye tepara daran taklik. Ndeq kanggo tegantung niat niki, niki syarat. Syarat sah niat salaq sopoq adalah ndeq kanggo tegantung niat niki. Niki. Jadi, niki syarat-syarat oleq niat niki ampun ngiring sah. Niki penting tepelajari ilmu niki, para jamaah nggih. Maq cerite tentang bab julu, sangat siq bahaye te ndeq bedoe ilmu dalam hal ibadah te niki. Kembeq sehingga pekih niki jari ilmu saq wajib. Tesebut leq dalem kitab niki nggih. Leq pengantar kitab niki, ape basen Habib Zain nggih, "Wa'lam anna tafaqquh fid din ahammu min kasratil aurad wal azkar." Pekih seniqn lebih penting oleq selapuq jenis wirid dait zikir. Fa ilmul fiqhi yakunu fardan ainiyan. Maka pekih ni adalah menjadi fardu ain tepelajari. Ya pun sakaq laeq-laeq dengan toaq niki papuq baloq, enggaq noh pelajari fardu ain sama ramani meni. Kembeq? Karena ie dasar niki. Karena ndeq nesah selapuq amal niki lamun ndeq tebarengi isiq napi aran? Isiq pekih niki. Araq cerite tentang saq viral niki. Makmum kance imam ndeq engke taoq care dengan sembahyang. Mau beterus imam niki masih bodoh, makmum bodoh, masih pade-pade bodoh ni. Mau sembahyang zohor. Demen mauq rakaat kedue, Kan seharus tahiyat awal. Laguq imam seni entaekan doang, lupaq. Taekan doang. Yauq uni makmum seni. Sangkaq mbe taek imam seni. Sementara imam niki, makmum tetep doang tokol. Karena nongaq meni engat imam ya. Apa kena ni imam seni entaek uni. Laguq deng ketaoq basi ilmu nia lamun imam maraq menuntan salaq berembe ente neq bebaraq nu deng ketaoq. Deng wah berajah. Seharus engkah lamun dengan mame, subhanallah, uni. Lamun dengan nine, adeq saq tepek ke iman te, bebaraq. Laguq ni karena deq ketaoq ente neq bebaraq, akhir mun, au, te londong imam. Mu kebetulan ente nembe, anu, kurang eret, akhir mu keperus. Mun deq kadu selana. Coba. Kan ribut dengan bih batal sembahyang jari ni sigah. Berembe rue nganjeng deq kadu selana kah? Niki perlun ilmu. Nggih. Sangkaq ie awinan tiang pelinggih sami niki sampunan sebae ipuh niki tuntut ilmu. Dakat jawah toaq niki belum tentu ente masih ibadah te wah kenaq ente te bersuci dan lain sebagainya. Termasuk bijajarin tiang pelungguh sami. Side iraq ngaji lamun araq pengajian-pengajian maraq meniki. Karena mangkin isiq susah tiraq kanak bajang ngaji. Oh, nane majelis-majelis, wah isin dengan toaq doang. Wah isin, wah umur, wah 70, 60, wah ke atas. Umur wah toaq-toaq, tiang bedoe tang majelis di bale, bongkok-bongkok. Bebalu-bebalu. Doang jadi jamaah. Saq wah kan kadang-kadang wah kurang pendengahan, wah. Wah karing boyaq pahala doang, ndeq boyaq ilmu. Dateng ngaji boyaq pahala, hadir di majelis taklim boyaq pahala, ndeq boyaq ilmu. Siq toaq. Embe lain saq bajang-bajang eno. Pelah. Demen wah kelas 2 apa, MTS doang. Wah, lila ngaji. Lila ente ketaon ndeq tao baca Quran. Goyo ne saq berajah maraq pekih ke apa. Nah, tugas pelungguh sami saq jari papuq, saq jari dengan toaq niki melen terapeti kanak-kanak mangkin. Karena susah, terpaksa masih. Saya terpaksa, saya ngelawan kanak mangkin. Ye tok roga. Karena pengaruh HP niki. Nggih. Sehingga enggak paling aman lamun side bedoe bayi balo anak jari niki paling bagus, paling aman ya niki toloq ojok pondok. Tiang pelinggih sami tenang leq bale, boyaq ane rezeki. Muleq pondok niki wah ntaq tertib wah leto. Sembahyang berjamaah tertib, ndeq naraq sembahyang nggih bolong-bolong. Tajah pekih, tajah tauhid, tajah ti ibadah doang enggak. Ibadah mangan, ibadah mangan, berajah enggak pegawean leq pondok kanak. Pelinggih sejari dengan toaq tenang, jari boyaq rezeki. Nggih, tenang, jari tiang pelinggih sami boyaq rezeki leq bale. Ya, niki. Embe ya to rapet-rapet dah pondok, dah kanjaq pondok-pondok saq rapet-rapet laguq ndeq kanggo uleq, ye wah terserah niki. Mun ndeq tao bimbingan, bimbingan niki. Sampunan samaraq kesahan dengan wah jari haji. Kalau haji ojok Mekah, uleq-uleq haji kan biasa tesuruq jari imam, silaq juluq berkat Mekah. Silaq juluq pelinggih de berkat Mekah juluq. Mun sekali waktu araq sopoq jamaah baruq uleq oleq Mekah. Mun musim maulid maraq meni dengan baca Barzanji. Jendeh bae nie leq julu, songkoq tuan, sorban, masih sengeh lah ambun Mekah ni. Mulai. Mangkin Barzanji tebaca isiq ustad, langsung jadi ustad dari uleq haji. Mun teserahan anu niki, kitab Barzanji niki. Jorongan mundur. Malik te jorongan mundur malik. Takut. Karena ndeq tao dengan. Jorongan malik. Mundur. Mu apa mu ndeq an puteri nyelangkar. Ubasung nyikang anak leq bawaq, tame Tegara. Sampunan sabar menu nggih. Ndeq mun demen nguleq haji dengan mu side. Laeq-laeq dong saq girang maraq menu. Demen uleq haji, silaq juluq berkat Mekah juluq. Ndeq-ndeq. Iniq dengan saq lalo haji nu karena kepeng doang bedoe. Ndeq naraq ilmu nendengah. Mun side paksa bae jadi imam, jadi maraq kadah saq baruq nuq nente mbare. Ndeq-ndeq tepaksa lalo. Niki kadang-kadang dengan lalo haji niki karena menunaikan kewajiban, karena wah ntan bedoe harte. Ndeq nape karena ilmu nentoaq. Ndeq sampunan seleq joro nggih bae. Baca khotbah itu joro. Silaq juluq. Bareh mu baca khotbah mu. Lemaq jaq saq baca khotbah jamaah, oh, ni umuman di masjid. Di masjid ke Jumat. Tetunas berkah oleh Bapak Haji saq baruq uleq muni baca khotbah. Bingung uleq bale. Lahir muneng ngonsep buku anu kah? Catatan khotbah. Alhamdulillah, jadi. Demen wah. Wah, dia milih menek doang si gupuh kah? Saya suruh baca khotbah. Nah, ne tumben-tumben saq ne baca khotbah. Seubur-ubur tumben-tumben ne baca khotbah. Akhir lampaq, bismillah, pasang sorban. Tamaq catetan. Taek, dia menekah bang pertama, taek ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tuku. Anti, saq ngebang kedua. Sugul-sugulan ke catetan. Selung-selung, bon wah beli semen. Salaq tamaq. Akhir bingung. Ape unine baca, ya? Bingung saq menu. Alhamdulillah, enggak sih dengah-dengah doang saq biasa lamun dengah khotbah. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kan bingung apa ni lanjutan. Seperti yang tertulis di dalam nota, kita harus mencatat seluruh transaksi yang kita lakukan. Khotbah selesai. Mau selesai, lupa. Nah, ini sama arah menu. Sehingga selapuq niki harus tengiring bedoe ilmu. Ndeq masalah agama doang harus bedoe ilmu. Harus masalah saq terkait dengan dunia endah adeq saq bedoe ilmu. Mudah-mudahan saq araq manfaat penyampaian niki nggih. Napi aran niki sebenar tidak ada rotan akar pun jadi. Unin para ni pertemuan bian-bian niki kembeq entah. Karena baruq tante telepon isiq Ustaz Fajri. Ampure Ustaz, ndeq bau hadir, Tuan Guru, pelinggih dah doang. Nggih, tiang jaq etang manu. Mun tesuruq jaq. Mun tang tesuruq, insyaallah. Ya, niatan niki, karena lamun te parane pengajian jaq nenten jamaah. Ndeq te parane pengajian. Kembeq karena leq lingkung niki dengan berilmu doang. Nggih, dengan berilmu doang. Mun tiang ngaji leq deriki jaq pade kenen tekance jual sie ojok topi jot, jari enggak? Atau jual empaq ojok to biaran ta Labuan Haji. Ini laku. Hah? Laguq saq penting niki adalah silaturahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Musampunan semaraq nika penyampaian teng niki, wah, bian niki dah. Mu silaq tengiring tutup isiq doa nggih. Tengiring tutup isiq doa, kafaratul majlis, dait sayyidul istighfar. Sayyidul istighfar niki apa niki? Insyaallah nggih. Silaq. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzanbi faghfir li fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Etang ijazahan niki tang. Mudah-mudahan side saq wah bau ijazah oleh guru-guru saq lain. Lamun side ndeqman, mangkin tiang ijazahan. Tiang ijazahan niki Sayyidul Istighfar ojok pelungguh sami, tiang mauq ijazah oleh bapak tang. Bapak tang mauq ijazah oleh Tuan Guru Fadil. Tuan Guru Fadil mauq ijazah oleh guru-guru saq insyaallah wah sampin tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basana, sai-sai baca Sayyidul Istighfar sekali, bian-bian kance kelebaq, maka lamun baca bian-bian, ean terjamin insya Allah Ta'ala oleh bian-bian seniq sampai kelebaq bareh. Ean terjamin, ande mate, mate husnul khotimah. Nggih. Niki anu, manfaat Sayyidul Istighfar. Baca neke kelemaq sampai bian ean terpelihara. Terpelihara akhirat maupun dunia. Insya Allah lamun tebaca istighfar, ndeq teaq kecelakaan. Lamun kecelakaan pun ndeq tesampe eaq bahaya. Insya Allah niki. Niki ijazah saq mauq tang niki. Pokon lueq gati manfaat Sayyidul Istighfar niki. Rezeki ntean terjamin selama oleh misal bian-bian niki tebaca sampai kelemaq lemaq aru. Kelemaq tebaca sampai bian ean terjamin selapuqan niki. Niki di dalam hadis kan tersebut endah. Niki ijazah. Ajaztu ilaikum. Saya mengijazahkan Sayyidul Istighfar ni ojok pelungguh sami, mun side terima isiq, aku terima ijazah. Alhamdulillah. Tiang ijazahan Sayyidul Istighfar niki ojok pelungguh sami. Alhamdulillah. Mun tengiring amalan, nggih, tengiring amalan. Paling bagus sejak telu kali tebaca, telu kali tebaca kelemaq, telu kali tebaca bian-bian. Tulang kali sekali nggih. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzanbi faghfir li. La yaghfirudz dzunuba illa anta. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzanbi faghfir li fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Al-Fatihah.